Shalom Mamang Inang, oras di hitama Pajupang Muse hita di pertangyangan wekta di mingguon. Sebelum kita mulai, andorang sota mulai, usapa majolo Inang Frida Buru Sirait, oras Inang, Yesi Siahan, Bagus Pujiantoro, Clara Benedikta, Inang Leni Buru Panggabean, Ras, Inang Aminah Buru Manik dong. Aminah Gultom. Oh, Inang Aminah Gultom. Aminah Buru Gultom, Ras Inang. Sepertinya ini Bagus Pujiantoro ini cucunya Inang Buru Sianturi ini, Nyonya Pendeta Sebulun. Helana dong. Mungkin enggak, si Bagus itu Sekolah minggu ya, yang sekolah minggu, anak sekolah minggu kita, tapi bersama dengan kita mungkin Inang Buru Sianturi. Ya, Inang Pendeta. ya. Jadi masih menunggu, kita akan streaming pertangyangan kita mungkin 2 atau 3 menit lagi. Amang dota makainang di Bagasta ta pada dia maka di Belta asadot kita no majaha dot rohata laho mamuka pertangyangan ta di Bagasan Bornginon. Acelas rohata nunga dong 20 tolu nuaing naung madhoti streaming pertangyangan non. Jadi stokin nari lao masuk mahita kamang dot tamakinang laho patupahon pertangyangan. Mula dong nanek sitangnya konotan non buido tabaid di live chat manang pertanyaan manang sukun bahkan kontribusi ati barong si tabata taringot tutur bukan non si taringot tatara buido pasatota merite live chat nadong di YouTube channel HKBP Jalan Lurah. Berjulu mau liate pasar rohanami ala nunga rapi tanuaing dohot hamu akamang dot tamakenang di Bagas tabe madohoti streaming pertangyangan Bornginon. Alani masuk nama hitara memuka pertangyangan tahun jalan nunga mangarade jadi pinasa matu amang situa NTH Pardede dongan nami merhobas Bornginon marite agenda masuk mahita Ngeliate amang pandita nami. Jadi amang inang andorang sota mulai acara pertangyangan sermonta di Minggu Sadarion. Martangyang mahita di Bagas Rohata be. Martangyang mahita. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 10 sia ayat sada dot ayat 2. Oh Yesus tatap matuson pasar tondin Tuhamion sai roha
jalan nanami di pasai pamujina mi banture puhai marohana mi be patinggil pi gol nami be lau tu mangi hon hatami. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Ise do na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala ise do na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiau nai, halak partangan na lidang dohot na ias roha, haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, na sokal jalana bonar, di alohodo na ginjang maroha, jala di patimbohodo na serep maroha. Alani hupangido hami tuho, sairamoti hami, asa unang jukat hami, unang ginjang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa unduk serep tobok jala burju rohanami, diadopan ni halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabukama bibelta, tajaoma turpuk ni epistel ta di bornginon imana tersurat sian buku ni Matius bindu 28 mamuka sian ayat sada 1 ayat 10. Asa ujama amanginang torang ni arinai martup-tup masude aka situani malin do situani bangsoi do pak Yesus lau mamusa ibana ditali jala ditogu nasida ma ibana lau pasaton tu panghumuan silatus jadi dung diida si Judas parjehi nanaeng hona huhum nama ibana disol-soli marohana di paulak mana tolur puluh rupiai tu aka situani malim doh tu situani bangsowi ni nama salah doau hujeheon do hape naso marpipot alai didok nasidama dangro dihami hodo nasari disi jadi ditimpalhon ma peraki tu bagasan joroi lao sumurut siani lao manikot alai dibuat akasituani malim ma hepengi nin nama dang jadi padomuon tu artani joro ai tuhor ni mudar doi jala mardos ni roha nasida manuhor hotsa tu ladang ni pande hudon baen parbandaan ni halak dagang alani umbahen namar goar ni ladang mudar rodi sadarion disima jupang hata ni panurirang Jeremia namandok dibuat nasida dona tolu puluh rupiai asam ni asam di asam debata anak Israel dungi dilehon mai manuhor ladang ni pande udon songon nadindok ni tuhani tu au ima sahatna martua do akana tumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amen. Marende mahita sian buku ende
nomor 28 ayat 1 dohot ayat 4. Hatani Jehovah si padame jolma angoluangi alalasni roha siapuli roha marsaki dogoni devataki palua kona porsea siana sajea atahango luan tonuaing diboan parjamitai nalambok begeo inuaing dilehon turohatai itaon di jamitai ai di dokon bedohita bau bahon roa. Artang yang mahita asini roha madihamu dohot dame sian Tuhan debata ama dohot sian Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhan tanah inaolongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus dihamu akamanami inanami na madohoti pertangyangan wik HKBP Jalan Lurah jala na madohoti pertangyangan on marhite YouTube channel HKBP Jalan Lurah manang di dia pehamu maringanan macelas roha bornginon pajupang musehita jala di bohali hatani debata hita bornginon marite hatani debata natar surat di sada Musa 37 ayat 20 sahat tu ayat 30 sada Musa 27 ayat 20 sahat tu ayat 30 molo arong do di hamu Bibel dibuka hamu di bagas muna dohok mahamu majah di bagas tapi songonom madidok disi jadi dung tolas si Joseph tulapung ni akahanai diosari nasida ma bajuna baju sapuborna nagajangi napinakkenai dungi ditakup nasida ma ibana jala didabu ibana tu godung alai rumar godungi dang marisi aek dungi hudul ma angko nasida mangan sagu-sagu dungi natak manasida gabi diida marudur-rudur halak Ismail Rosian Gilead rab dohot untu nasida akan mengusung pamurpuri miak na khusus dohot hamijon akan alahutuat tutano misir pangalak kahossa jadi ninna si juda ma tuakka haha angginai amalabatta moloita bunu anggitai
jala ita porso mudarnai beta ita gadis maibana tu halak Ismailan asaunang mangonai tangan hita tu ibana ayang kita jala sibuk ta ibana jadi ditangihon akka haha angginai ibana dungi dinama molus akka pertiga-tiga halak mediani dia nek nasida masih Joseph siang godungi tu gijang jala di gadis si Joseph harga 20 rupiah tu halak Ismail akan nama buan si Joseph tu tanah Mesir dungi mulak ma si Ruben tu godungi hapedang be di bagasan godungi didapot si Joseph jadi disasani ma akka ulusna dungi mulak ma ibana tu akka angginai nin nama dang bedisi danaki tu dia nama ahu ima yanggo sahapna dihamu akka manami dot inanami naposo bulung remaja na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus nang akka sekolah minggu muladong di bagas tabe na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus taida do boha kondisi ni parhaha maranggion na tajaha diturpukon marhite hadirion ni si Joseph do takka haha anggina na merdalan jalan di bagasan hubungan nahurang denggan manang persaoran nahurang uli di bagasan parhaha maranggion nasidei masa dosi tong pertup-tupon manang persepakatan manang permufakatan jahat taringot tu si Joseph namar haroroan si anak kaha anggina hinojarni sogoni roha hinojarni pangiburuon maradopon si Joseph ala di haholongi natoras na si Jakob ibana marhite sian dohot bocir sian nipi nang baju kehormatan nani sematon ni si Jakob tu si Joseph gabe di ida akahang gineido sumurung si Joseph di si Jakob jala lobi holong nama radopon si Josephi gabe di sakapi nasida masa ada sakap na sodenggan hinot jarni pangiburuan hinot jarni kecemburuan dohot sogoni roha marnida si Josephi jahi tamai di sadamu satu lupi itu di joloni turpuhon nunga masa di si sada sogoni roha na mangojar nasida cemburu jala marianak ma dosa pangiburuonon sehingga kecemburuan itu mendorong mereka untuk melakukan permufakatan jahat sogoni roha marhite-hite sakap nasida maradopon si Joseph ida hitama tadabu may bana tu godung narumar sian aek ala somal do di halak Israel adong sada godung sumur molo adong sogoni roha maradupo jolma manang halak asaunang medais tangan do mudar jolma maradopon sogoni rohanai didabu tu godung manang tu sumur alai dina hudul-hudulina sida mangan ngadi sumuri si Joseph di dana sida ma adong akka pertiga-tiga Hamid John pertiga-tiga miak na khusus lewat sianinganani diladangi gabe tubuh ma rohani nasida gabe tubuh ma sakap di nasida gabe tubuh ma padohan di nasida marhite-hite si Juda
madok unang deis tangat tu si Josepi, unang deis mudarna tu hita, gabe hita pamagoh kosana ninna, tagaris maibana. Di garis maibana tu halak narosian Gilead ima pinopar ni si Ismail, anak ni si Abraham, nau popar akka bangso humaliang Israel, halak Moab, Midian, gabi sauma si Joseph di gadis tu pinopar ni si Ismaili, gabi dakpola mangonai mudar tangan ni nasida tu si Joseph, alai tongdo mardosa nasida maradopon si Joseph. Hamuaka amanami dot inanami na hinolongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus. Moloruk takas turpukod di bagasan pangattu siyotta. Ahado ulaning natau dohonon ni turpuhot tu hita. Ahado natau dohonon ni si Joseph dohotakka haanggina nasa pulusadai tu parnguluot tadi bagasan partikian na parpudion. Di bagasa pardalaran ni ngulut tadi paingo turpukodo asa sai takas mian jala mangulu roha parhaha maranggion nadinggan nadame namardomu di bagasan parhaha maranggion ni akana porsia di Yesus Kristus asa anggiat ngolu parhaha maranggion ni hita saunari naboi dang dinggan manang sego binahen ni akka parguluton naboi dang dinggan manang sego binahen ni akka perbedaan pendapat, perbedaan padohan di ajar hot turpuhoddo dang adong HP nadenggan perbue ni parhaha maranggion na sigui. Ikon unedo jala ikon damedo rohani akka namar haha maranggi, akka namar iboto. Setiap orang yang hidup rukun dengan saudaranya, hidup rukun dohot akka haha anggina, marparbuehon nadinggan dot pasu-pasu nasiya debata alai saluhut halak na mangolu di bagasan ruhut parhaha maranggion nasodinggan nasego di bagasan sogoni roha marparbue pangiburuon di parbue heonido sakap-sakap naroa sakap-sakap nasodinggan maradupon ngoluni jolma alani ikon patureot tado molo adong akka ruhut parhaha maranggion na hurang dinggan ikon padingganot tado molo adong ruhut parhaha maranggion na hurang dame ikon merdomu di bagasan parsaoran nauli nian sadok ngolu niakka namarhaha maranggi jalagabi suku-suku mau diturpukta boronginon boharo hamu akkamang dot tamu kainang maradopon haha anggimuna denggad do denggan mau liate adong naso denggan atik boha adong naso denggan ruh ni parhaha maranggion di bagasan ngoluna di partikan barpurion di pature mak di padenggam mak di paune mak asa anggiat tubuh parsaoran nadinggan hakka halak namar haha maranggi di bagasan ngolu niak kana porsiai asa marparbue ngolu nadinggan adong gomanang napiga-piga contoh ni halak Batak nasodingga dia karuhut ni parhaha maranggion margulut marhiti harta margulut alani warisan margulut alani sinamot jala boy dak tubuh hadameon
dak tubu hadiganon dia karuhut ni akana marha maranggi bornginon di paing turpukon hita saluna asa tapadinggan jala tapature ruhut parha maranggioni di bagasan perdalanan ni ngulutta diamuak kamanami dot inanami hinojar ni sogoni roha hinojar ni kecemburuan hinojar ni iri hati ainunga cemburu akka haha anggini si Joseph ibaradok si Joseph di patubu ido sakap-sakap naringgan laho majehon si Joseph laho paagohon si Joseph bahkan ada rancangan yang tidak baik persepakatan yang tidak baik maradopon akka nahumaliak kita bahkan boy tertimpa tuakka anggita alani pangiburuan alani kecemburuan maradopon si Josepi di perdalanan ni ngulut tape di paingot turpuhodo asanggiat tubuh dihita roha na takas makaholongi dongatta takas nang makaholongi ha anggita molotung sumurung peibana di pasu-pasu molotung sumurung peibana di parbinotoan molotung sumurung peibana di sinadongan ikon gabe parohon haringgano do itu ngolu ni parhaha maranggiota alarang mungkin sarupa sude alarang mungkin dos sude ruhut niak kana marhaha maranggi termasuk parbinotoanna termasuk sinadonganna termasuk hadirionna termasuk juga pikiranna dohot ngoluna siganupari alana sodosi boydo memang patubuhon persalisian boydo memang patubuhon nasodenggan dohot nasodame alai saluhut akan marhaha maranggi dohot ruhut ni persaudaraan nani hakam di bagasan hubungan permudaron ikon masih amin-aminan ikon masih tukolan ikon masih tupahan ikon masih tangiangan di bagasan parsaurani asa cupang dos ni roha na gumodang sinamokna diurupi akkana hurang godak sinamokna tong na pistar diajari akkana hurang habis sukonda na boy mangurupi diurupi akkana tahu si urupan ido hataridaan ni akkana marhaha maranggi ido hataridaan ni ruhut persaudaraan di bagasan roha permudaroni jalaodo hasurungan ni halak batak molo na marhaha maranggi diikat roha permudaroni ido kan ido jala naing miat do di bagasan hadameon urang ma adong pangiburuon molo adong sumurung di dongan adong sumurung di haang gini ba jala gumurang di bana usuk-suk sinadonganna sumurung habis taranna siak kita gabi tubuh adong dihita roha pangiburuon ikon mian di bagasan roha dameon dohita ido nang nanido ni patik ni debata dak pola maradopon akan umaliak kita alai do dihak kami akka haha anggita ai marhite patik pasapuluoni dang jadi haliangan ni roham ninna molo dihaliangi lapatan ni dihaliangi ngarong disi rencana ngarong disi sakap ngarong disi niatan buruk maradopon nahumaliakta maradopon ha anggita maradopon akan adilabukta dang jadi haliangan ni roham bagas ni rohammu
Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu, manang na posona bawa, manang na posona buru-buru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Nasa na ni peop ni dongatai, dang jadi gabi dalat tamersogo ni roha tu ibana, alai konarong do dihita ngolu, dohot roha na tahu padeng gatton, na tahu paulihon, di bagasan perdalanan ni ngulutai, asanggiat boy sumurung, asanggiat boy tabba, asanggiat boy lamune, ngolu niak kadongata, nadila bukta, termasuk do hanggita, termasuk akka keluargata. Unak songo cerita nak kiau cerita ni, ngayau cerita orang di pertanyaan di week jalan lurahone teh, do di streaming on. Arung dua halak namar hamaranggi naso mardomu, naso mardenggan, naso marsaor. Jala disadatiki di papungu nasanga manasi dana dua namar hamaranggion. Dung di papungu nasanga pon diajar-ajari, dipodai, jala dipopai nasida, dinasehati. Dungi ala anung ngau hamu mabege nasihaton na ay napasato po daw nasangap jala namora guk sinarongan na jala suksuk di bana arta dunginin nama hamu na dua namar hamaranggi arong go si leonok kuto hamu ninna alai holanon syaratna alai holanon do persyaratan ninna amai inna halakun na dua ule amma di hamu nasa na pinangidomuna lehonok kuroto hamu manangaha na zina lomuna nina ai diau warung do sude jala diau boy lehonok kuto hamu nina amatta nasanga pomma tuna sidana dua alai syarat naoddo molo dipangidoho lehonok kuma jala namangido padua halihon manang namangido parpudi dua hali lopit sian najinalo nina barjoloi nina molo dipangido ho manang ise parjolo mangido naso mangido silopit dua lehonon na tuibana nina dungi dipikir-pikiri nasida matong toy mak ngarapok betikina ise mahamu parjolo mangido nina tertubuh do rohani halakon nasoringgan tubuh do tu pikiran na nasoture bah mulu pangido silopit dua di mana na siang giani songoni nak siakkangan ni mulau perjolo mangido silopit dua di mana na diang kiki narohana ujunga maradu mau hombe mahalakon maradu hohom alana umoti do dia mulu perjolo mangido nin narohana gabi suguru hanatong gabi dua hali lopit di mana bah audu perjolo mangido gabi ngurang di mana narohana di patubu si bolisi roha pangiburuon di patubu naholomi roha cemburu dok sogoni roha molo gumurang di donganna jala molo usuk-suk di nadilabung nai toy pangido hamu ise na marjolo mangido naso mangido leonok kusi dua lopit indamat tahun ujunga rupani dangadong na mangido na sida alai ala sugu rohani ang ginay mararup pun abangai ujungna di pangido mana sodinggan ay di rohana molo sare dia na sodinggan di bana dua na sodinggan na rohana molo salopit do dia na soture di bana si dua hali lopit na sodinggan ninna rohani siang gianomma ujung ngaroma ibana ninna ma raja nami papitung masih malolok kusada ninna pangiduanna ai di rohana papitungon ni raja iman non dua si malolong ni hahanai ido pangiduanmu ninna jadi ninna majadi ma di papitung ma si malolong na sada dungi hahanai di papitung si malolong na dua
hamu kamang do tamu kainang tuk suarong do perbui ni sugoni roha tuk suarong do perbui ni pangiburuon nama perbuehon na dinggan alai ma perbuehon na soringgat do dingolu ni jolmai bahkan boy patubuhon sakap naroa bahkan boy patubuhon persepakatan na urang dinggan di bagasan perdalanan ni ngolu parsaoran ni jolma na humaliak pe dang nang akana marhaha maranggi mariboto saita paholang madirit tasyani saita padao mangulut tasyani dang dihalomohod debata ngolu parhamaranggion na sudinggan alai di hasiholi debatado parhamaranggion nadame parhamaranggion nadinggan ruhut parhamaranggion nama siurupan ruhut parhamaranggion nama si tupahan ruhut parhamaranggion nama si tukolan asa anggiat marparbue siani ngolu nadinggan dohot pasu-pasu ni debata hamuak kamang dot tamuak kainang molo tauduti uruk ni ngolu ni si Joseph molo ta sigati uruk ni baritaon laus gabiru sada motivasi di hita laus gabiru sada mangojar ngolutta asa toktong hita setia tu debata asa toktong hita di bagasan panguluyon tulomoni rohani debata manangise pehalak na disakapi ngoluna na sudinggan si anak kazolma jala boydoi saut boydoi masa song si Josephon tergaris tu halak Misir jalamian di huta Misir alai molo satia tu debata molo hot di bagasan lomoni rohani debata nang pe manaon hamaolon haporsukon dohot paru kilon ngolu ni naporsiai iko sau do parbue do sakap ni debata nadinggan disaluhut halak na marpanguluyon natama tu debata marpanguluyon natakas tu Jahoba dia mai sau do si Joseph di garis tu tano Misir arong ko pe pangujuna tu ibana marhite inat tani si Potifar gabe masuk ibana tu penjara tu hurungan alai di bagasan do marhite nabongotiro ibana tu hurungan sianido dalanna ibana gabi raja paduahon manggonggomi tano Misir jala mulu tauduti musi urut ni ceritaon akahangina nak kining na manggadis ibanai laus gabi rodo musi marsoba tu si Joseph ay masa 7 tahun panen raya alay masa ng 7 tahun haleopotir ditikki haleopotiri gabi rodo akahanginai marsoba tu si Joseph hamu amanami do inanami molo masa tu hita suguru hani halak mernide hita unak tabalos sodo suguni roha molo suguru hani naumaliak kita di hita PT arong di kantor masa soni boy sesama pekerja akka persaingan bisnis persaingan pangkat jabatan orang lain bisa menjatuhkan nama kita dengan sebuah perencanaan jahat. Orang bisa menjatuhkan martabat kita dengan sebuah rancangan atau permufakatan yang sedemikian rupa jahatna asa mago hita, asa manaon naporsuk kita, asa tercemar guarta, asa turuk pangkata, asa unang laku tiga-tigata, asa unang dengan usahata, olo do masai olo. Alai unang pitor gabi di bagasan haholomun pikirata hot mahita lahu mangului rohani debata sakap ni debata jala di ujungna song si Josepi merparbue
nadinggaddo hasatiaun ni si Joseph tu debata ay gabi raja ibana ay gabi nasangap ibana nakpe ikon jolo manal puhon ragam niakka hamaolon di pasu-pasu tuhat tamahita lumobi diakka partikian na perpudion asalam dengan damiak kapar haha marang yotta songoni nang ruh niakka hubungatta maradopon nahumaliak kita amin ima atorangan ni jamita nabui tarpasatami alani molotungadong akka nabui tapasahat tambahan pinasahat majo jumulo tu amatta situa perdede lah mabai sawati mungkin tambahan resume di hita. Jadi melihatnya di Amang Pandita Purba ngadi torakonakin mengenai khotbah kita di sermon WEK di minggu ini. Mungkin itulah asal mulanya Amang ya. Yosef itu sehingga harus dijual ke Mesir. Mungkin gini Amang, tadi di situ Amang jelaskan memang awalnya ini kenapa kakaknya Ruben ini sampai membenci Yosef. Sebenarnya kalau dari abang adik sebenarnya nggak ada masalah mereka. Ya. Tetapi mereka mempunyai masalah itu disebabkan karena perhatian daripada si Yakob orang tuanya, orang tua Ruben, orang tua Yosef dan yang lain-lain itu terlalu ketara sekali bahwa memang Yosef ini sangat disayangi oleh si Yakob. Jadi mungkin kalau seandainya mungkin karena sebelum-sebelumnya kalau ini kan tidak ada permasalahan dari si Yakob antara abang dan ade. Ya, tapi karena si Yakob kesal karena melihat si Yosef dianakmaskan oleh bapaknya, mungkin muncullah ide-ide yang begitu. Tapi memang mungkin ini juga jalan dari Tuhan ya Amang ya. Kalau rencananya kan tadinya mau dibunuh, mau dibuang ke sumur, tapi memang lewatlah orang yang itu yang menjual minyak wangi itu dan akhirnya dijual ke mereka, sehingga Yosef itu memang bagaimanapun juga rencana Tuhan Yosef itu harus di Mesir gitu Amang. Jadi apakah peran dari orang tua itu mempengaruhi enggak Amang? Karena saat-saat sekarang ini apalagi terutama di halak kita Batak ya Amang ya, banyak sekali yang kalau ya tidak semua tapi mereka lebih memperhatikan anak laki-lakinya Amang gitu daripada keborunya. Karena pernah kutanyakan juga, bukan survei, kenapa kok perhatian ke anak laki-laki bisa begitu besar. Mereka bilang bahwa di kita, di orang Batak ini memang itu garis keturunan marga. Nah jadi apakah karena tadi dibilang Yakob itu merasa Yosef dianakmaskan, terus dia ada orang kita ini Batak kadang-kadang masih mayoritas itu dia lebih memperhatikan ke anak laki-laki. Soalnya Mamang. Nah, mau latih dia Amang perdede gabi sipaingo manang dihitau sudia ke orang tua teh. Tidak baik juga memperlakukan anak-anak kita itu dengan tidak adil, dengan tidak berimbang, dan ada kekhususan terhadap anak yang diperlakukan oleh orang tua. Walaupun dalam kisah ini sebenarnya bahwa ada peranan Yakub dalam perseteruan sesama saudara, tetapi itu hanya satu aspek yang menjadikan perencanaan dan perancangan jahat ini. Sebenarnya ini sudah diakumulasikan pada ayat pasal 37 ayat 3, alai holongan rohani si Israel di si Joseph. Itu betul, si Jakob itu si Israel ya, artinya Jakob sama dengan Israel. Yakub lebih mengasihi Yusuf
aspek yang pertama. Tetapi ada aspek yang lain, yaitu ketika Joseph mernipi, sehingga akumulasi kebencian-kebencian ini berkumpul menjadi sebuah keputusan sogoniroha, kecemburuan, kebencian di antara gini si Joseph. Karena itu Amang Pardede, jangan perlakukan anak kita berbeda, Amang, ya. Tidak baik memperlakukan anak itu berbeda, walaupun memang dari apa yang dikatakan Amang Pardede tadi, halak Batak, sumurung mernida anak konna daung be sonare teh sudah hampir sama ya, Amang Inang, ya. Tidak sama, tidak begitu istimewa lagi sekarang. Bahkan karena keadaan situasi saunari, ngomong lagu tercipta untuk boru, horo boruku, apalagi dengan lagu yang paling populer sekarang Amang Pardede, Todi Todiku doho, itu hanya satu anak perempuan, dan orang tuanya tidak merasa kecil hati lagi. Hodo nani lehoni debata katanya, Todi Todiku doho. Sehingga memang banyak orang melihat bahwa ketika orang tuanya sudah tua, yang paling bertanggung jawab itu boru. Memberi makannya, mengurus, mengalehon na perlu di orang tuanya ke boru do. Ale memang dung mati tong musim mulak tu anak kon naik kon anak nado bertanggung jawab di hamateani. Jadi boru hanguluan anak hamatean di bagasa perdalanan ni ngulu sonari. Ale sidonokku, poinnya adalah perlakukanlah anak-anak kita sama, adil, merata. Jika ada potensi-potensi yang berbeda di antara mereka, komalodo hita ke orang tua mengadministrasi supaya tidak menimbulkan perselisihan teh, Amang dah. Arang dope syukurannya, Amang. Udah cukup, Amang. Mungkin dari Amang Inang yang mengikuti live ini stream. mungkin disapa dulu Amang Pardede, yang mengikuti ibadah kita malam hari ini. Selamat malam buat Anggi Boru ini. Oh ya. Inang Siti Nurmala Boru Nainggolan Horas, Anggi Boru. Opung Petra Horas. Rentia Boru Simanjuntak Horas itu selamat malam. Gideon Asdat dong. Ya. Nurmaintan Boru Sitompul Horas Inang. Terus Amang Situa W Simatupang. Ini selalu rutin, Amang. Ya, betul. Horas, Amang, sehat selalu sampai dengan tanggal 20, Amang. Inang Dr. Gigi Suerina Boru Sitompul Horas Inang, selamat malam. Inang Rosnari Boru Habean. Ini Amang Situa atau ya, Pardijabu ini, Amang? Soalnya sama namanya. Oh gitu ya. Ya, Ras Amang Situa Sirait, Hotman Sirait, juga dengan Amang Situa J Simanjuntak, terus Inang Sina Grima, Horas Inang. Inang selalu ngikutin terus rutin pertanyaan kita dari Medan. Ya, selamat malam juga untuk Inang Tiarli Sidabutar, Neti Trisna. Selamat, terima kasih pelayanannya sama-sama. Ada Amang P Silitonga, Inang Luciani, Irma Luciana Panjaitan. Ada Inang Rosmawarni Site Lam Tiur Sinaga. Salam keluarga Esnenggolan Boru Sinaga hadir. Oh ya. Kemudian ada Borman Tobing, Inang Rosita Sitompul, Inang Sitompul Epson, Amang Sitompul Epson. Ada Amang Pangaribuan Sito Pangaribuan, Roslina Girsang, Inang Tiur Simatupang, Salam, Inang Marintan Panggabean, Amang Situ Hutahayan. Ada Amang Agung Indoprin. Ya, Amang si Tohang yang terus menerus memberi kontribusi. 1 Yohanes 3:15, kalau kita membenci saudara kita, nah inilah menjadi peringatan, itu sama dengan membunuh. Rosmawarni Sitompul, Inang Eslina Sinaga, Emmi Aritonang, kemudian ada Amang Manimbul,
Sianturi Devita Sonia Veronica Simatupang, Inang Dortiana Huta Barat, Lisda Katrina, Rosdiana Stompul, Tumir Sijabat, Frida Sirait, sudah tadi Inang Aspita Sirait dan Inang Anita Tambun. Oras Mariamu Saluna, Tuhan memberkati kita. Itu dulu sermon kita malam hari ini. Sayang giak ma perjumpangatan nasubui pertanyaan dope di Jabuta di bagasan tahunon mungkin dang pertanyaan dope tadi bagas tabe di pasu-pasu Tuhan maita martanyang maita. Mau lihat ma Tuhan ngapa jupak kami doa karuasmi marite pertanyaan bornginon pasu-pasu ma asalam tugu hami mangingului lomoni roham marperbuihon nadinggan songos si Joseph jala mian hadameon hadingganon parsaoran perdemuan di ruhu niak namar haha maranggi mariboto molotungadong ruhu namar haha maranggi nahurang dinggan dihami saya jari mahami paturehon ali Tuhan pasu-pasu masalu naruasmi manang di dia pinasida maringanan sayang gia masaluhut akan pinikiran ni rohana sida urupamu nasida muladong nahurang hipas Tuhan nasi roham sai daoni nasida samalum siap persaitonna pasu-pasu maka yanakon nasida asang giat diru ni parianak konon nami songon natoras buwi dinggan adil merata pabahenan nami maradop ponak kay anakon jala tupahi manguluni anakon nami saluhutna marbisuk marsikola nang perijabu penasida satu tikyon marsikola alani kopit saplusia songoni nang markarejo di dalam tabbale Tuhan bilangan niak karena terpapar COVID-19 asima roham Tuhan urupi mahami galedo hami jaladang mergugu hami mengadupi si tahun nonon alai pabenge marohanami asa sabam jala pasu-pasu kaya anak nami na markarejo di kantor di perusahaan di ladang rodi akana berwira usaha saya urupi nasida mangulas yulan ramoti pada usia COVID-10 sia saya tupahi maka usaha nami tuha karejo nami gabedalan nami majalo asini roham molotu ngadong peha maulon dia dupan niak ka pengusahan waing rodi yakka na berwira swasta alani kopi 10 siaon ali Tuhan urupi manasida asa di bagasan hagugon nasida pasu-pasu jala tupahi manang saluhuk nak ka paramedik di bangsa namion asang giat nasida pele Tuhan di bagasan hagugon lau mengadupi COVID-10 siaon alai sumurung siani hujalo hami siako saya tupahi ma bangso nami portibion asa malum sian COVID-10 siaon asa semua ngali Tuhan salu nangulu nami saya perbisuki kana pistar asa tumibu dapat akaubat vaksin nadinggan laho pasohon pandemi COVID-19 nonale Tuhan satu minggu daw si anak kangulu nami alai Tuhan kaya anak kon nami na mga luluy karejo na madohoti ak kaujian evaluasi testing di ak instansi pamaretta ng swasta pe asa jupang akan najinalan nasida sude nang nasida pele Tuhan parbisuki ma asang giat si parmonang nasida di ak testing penerimaan asang giat marlas ni roha jalalam marulupulup kami memuji kuarmu mau lihat madiho Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangyak kami amin. Amang inang telanjuton ma pertanyaan jadi andorang anon dung sidung marende perwakilan sahalak sian keluarga ma martangiang di bagas tabe topik pertanyaan napar julo mungkin mengenai wabah COVID-19 asa hatop hilang dari muka bumi ini napa duahon mungkin taringot adong rencana nih
eh, Borhatu distrik atau mah asa tadawan mah asa lancar sudah di ulaun di distrik Patoluon mungkin anak-anak yang sedang dalam masa pendidikan, yang sedang mencari pekerjaan, juga yang sedang mencari pasangan hidup. Ima. Jadi talanjutan ma acara tapuji matuata marende hita sian buku ende nomor 720 ayat sada dot ayat 2. Marsi nondang ngoluku diigil Yesusi manang di dia pe aku tok tok ku ingoti diur marsi idoni
tapuji matuata marende mahita sian buku ende nomor 316 aya sada huhut papungu pelean. Nungalaumu sesadari Yesus sian bohalho sai paingo tau saunari manang burju rohako jala turu masude nahu soture asa sai sude dosaku jala sodang rohaku lando dapot pambai naku sogoni roham hape Aiko dosa dorohaku salah dohataku pe januk tokin matudu dang mardingot au burju isudena pinatikmu alani godang dosaku. Tatang yakun mapilata ale di bata manami na di banua gijang hodo haroran salu sileo na gadok na saulibasa na mauliutus pasat tami masyan na leon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na ucus di jolom pasu-pasu may jala ramote asaw parasya kami pilihan o pati bulok karajon mo rito nga tongani huriamdo di Portibion buhay marohanami mariti iti todim asalam utadahami gudang nasileo leon mitu hami asalam girgir hami madok ngauliati tuho mariti hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin rap mahita mangido tangiang alia manami na di benua gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajonmu sai saut malomoni roham di benua tongaon songon na di benua gijang leon matu hami sadarion hanguluan siapari sesa marusanami songot panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togiut tu pangujunan palua mahami siap pangago ay hodona punah harajaon dohot hagugon rodi hasangapon sa leleng na amen didongani asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsaoran nito di porbadia ma hamu saluh na amen. Amen, amen, amen. Oras madita songonima lasrohanami marsaur dot tamu berngino nak kamang dot tamu kainang saya di pada utuhat tamak kapar saitos yang nguluta nangak kapino partai anak kota siak kami parhobas situa pardede songoninang di computer man Andre Nenggolan sound engineering ada Michael ya ada Michael Gary Simajuntak satu lagi Michael ya oh Gary Simajuntak sound engineering dan juga ada Amang Sintua Panjaitan yang terus setia bersama kami di kru live streaming HKBP Jalan Lurah. Horas Tuhan berkati.